Hanya upload game pada HP Android, channel ini mendapatkan penghasilan 900 sampai dengan 15.000 dolar per bulannya, atau sekitar 14 juta rupiah. Tentunya kalian juga memiliki peluang yang sama untuk mendapatkan penghasilan sebesar itu. Caranya, tonton video ini sampai selesai dan jangan di skip, karena di video kali ini saya akan membagikan cara membuat konten seperti channel ini. Halo Sobat YouTube, kembali lagi bersama saya di channel Patrick ID. Di video kali ini saya akan membagikan cara mendapatkan uang dari YouTube melalui sebuah ide konten yang masuk akal dan bisa dilakukan oleh siapapun. Tentunya membutuhkan sebuah proses dan tidaklah instan. Karena untuk mendapatkan uang dari YouTube ataupun internet, pikiran kalian tuh jangan serba instan. Tapi sebelum lanjut, bagi kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol like dan subscribe-nya agar kalian tidak ketinggalan tips and trik seputar YouTuber pemula. Dan jangan lupa share kepada teman kalian agar teman kalian tahu apa yang kalian tahu. Oke, jika sudah, mari kita lanjut ke pembahasan. Nah, ide konten yang saya maksud di sini adalah konten game. Tentunya bukan game Mobile Legends, Free Fire, PUBG ataupun game online lainnya. Game yang saya maksud di sini adalah game yang tidak memerlukan skill gaming yang tinggi. Kalian hanya tinggal rekam layar dan tidak memerlukan suara kalian. Oke, pertama-tama mari kita cek profil channel YouTube yang mengupload game ini. Oke, ini dia profil channel YouTube-nya guys. Channel YouTube ini bernama VirusCheck. Channel ini memiliki jumlah subscriber sebanyak 1,4 juta subscriber dan telah mengupload video sebanyak 1.600 video. Kalian bisa lihat di sini, video-video pada channel ini banyak sekali mendapatkan viewers. Salah satu videonya yang diupload pada hari yang lalu telah ditonton sebanyak 56.000. Bahkan salah satu videonya yang diupload 3 tahun yang lalu telah ditonton sebanyak 14 juta kali. Silahkan kalian cek video-video pada channel ini untuk bahan referensi pada konten yang akan kalian buat. Oke, mari kita cek pendapatan atau gaji channel ini melalui situs Social Blade. Dari data yang saya dapat di situs Social Blade, negara channel ini berada di negara Amerika Serikat. Channel ini bergabung dengan YouTube pada tanggal 21 Mei tahun 2012 dan estimasi pendapatan channel ini sebanyak 946 dolar sampai dengan 15,1 ribu dolar, atau jika kita rupiahkan sekitar 14 juta rupiah. Nah, untuk membuat sebuah video seperti channel ini, kalian memerlukan sebuah game yang bernama Hill Climb Racing. Silahkan kalian cari di Play Store. Kalian bisa memilih untuk menggunakan Hill Climb Racing pertama atau Hill Climb Racing yang kedua. Silahkan tentukan pilihan kalian. Jika kalian sudah selesai menginstal gamenya, silahkan kalian buka dan langsung memainkannya. Kalian bisa langsung merekam layar menggunakan aplikasi bawaan HP kalian ataupun mencarinya di Play Store. Jika kalian sudah selesai merekamnya, silahkan kalian edit untuk menambahkan beberapa sound dan efek suara di KineMaster. Oke, saya sudah masuk ke aplikasi KineMaster. Di sini saya menyarankan kalian untuk mematikan audio atau efek suara musik dari game tersebut karena berpotensi untuk terkena copyright. Agar lebih mudah, di sini saya akan mengeditnya menggunakan musik NCS dan beberapa efek suara. Saya juga akan menambahkan logo dari channel saya. Silakan ikuti video ini. Silahkan kalian edit videonya sekreatif dan sebagus mungkin agar dapat menarik perhatian penonton. Sebelumnya saya mohon maaf jika hasil editan saya kurang bagus. Nah, kurang lebih seperti inilah hasil editan dari video saya. Oke guys, saya rasa cukup sekian dulu video dari saya. Saya berharap video tadi bermanfaat untuk kalian. Bila ada salah kata, saya mohon maaf. Dan jangan lupa klik tombol like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa di video selanjutnya.